Запобігти розповсюдженню коронавірусу. У Дніпропетровській області розробили власний дезінфікуючий тунель – спеціальне приміщення для знезараження. 17 квітня демонстрували прототип. Сконструювали пристрій місцеві інженери. Розповіли, що надихалися закордонними зразками. Принцип користування простий. Обробив руки санітайзером, зайшов до кабіни, покрутився на місці, вийшов. Устройство состоит из трех основных блоков. Это непосредственно конструкция дезинфекционного туннеля, это насосная станция блок и бочка с раствором дезинфекционного. В данный момент в опытном образце используется раствор на основе коллоидного серебра. Это средство при попадании на слизистую, либо на кожу не вызывает раздражения. За 10 секунд расход 60 мл. Бочка 500 литров раствора, то есть порядка 8300 срабатываний. Першими дезінфікуючий тунель ще пару днів тому протестували обласні депутати. Вартість дезінфікуючого тунелю – 40 тисяч гривень. У планах такі пристрої, розповідає очільник облради, встановити в місцях скупчення людей. А це лікарні, адміністрації, відділки поліції тощо. Поки чекають висновків і рекомендацій від санітарних лікарів. Это исключительно касается растворов. Это и есть основной вопрос, который мы его ждем. Почему? Потому что чем раствор агрессивнее, тем меняется режим его работы. Здесь, если, скажем так, нам мы утвердим, что это действительно имеет большую эффективность, то мы будем спокойно закупим это за деньги, скажем, областного бюджета или местных бюджетов. Вот. Вопрос в том, что мы с производителями определим цену, там, близкую к себестоимости, потому что это не способ, так сказать, сегодня бизнеса, нам сегодня это надо как защитное средство.